Gɔaa dee lar mal kiɛ dee jiɔn mal ɛn dämadun yɛ. So cä ben kɛ thiam kä Europe wanɛ. Cä jiɛn walɛ cäŋ 22 kä pay bärɔw ruɔ̱n 2026. Ner bun ti lan ka ner kä social media man kɔn guan kɔn la pal. Kä ner tɛr ko̱r. Lar tɛth lɔaac ner kɔn tin tekɛ kɛɛl kä media wanɛ. Kɛ gaŋ nuɔrä kä lar tɛth lɔaac ner tekɛ page kɛ kɛɛl. So ner yɛ. Cä but jɔɔr walɛ tëëk gua̱a̱th cä wä thi̱n cä wä classify ben tɛ cäŋ lɔŋ bä ka̱n lɔŋ lɔŋ duni ɣöö. Kä nyin wärä ti ci kɛn lɔŋ mi di̱i̱t ko̱r kä wec mɛ thilɛ lɔŋ bä lɔŋ wä gɛɛ tɔ̱ɔ̱c ci duran nɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac mi cia but kɛ mal. Kä ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ Gambɛl ca ŋa̱r mal mal ba ci lɔc na tɛth ni dee ner kɛ mal kä lar yɛ tɛth lɔaac. So guamɛ cä ben ka jɛn an da̱ŋ jɔk tɛ plan thiaŋ lɔ bä kɛ lat thiaŋ ni. Pan tëëkɛ nɛy ti dee ben ti dee ti ram mi dee ben mi dee ben wanɛ kɛ pec. Ti mi dee ben lar kɔn bat in ta̱mɛ. A jɛn dan ti cikɛ mature cikɛ dit. Ti cɛ lɛ wä liŋ ni mɛn dan bä raar mɛk. So jɔɔc ɛ bä ruac thi̱n dɔ̱ ji̱ ram mɔ. Mi cɛ nɛn yɔ bi ŋa̱c bi kɔn rial cäŋ bɛ diɛn kɛ a jɛn dan ti bi wä bä mɛk. Ani welcome, ni mandan ni wut, ni bɛ rɛ mal. So ba agenda bɛ kuɛri jam koci ben, ba iku guɔr ne kɔn ne kɔn la kɔn guɔr. Guamɛ agenda nhiam. Ɛn bä ruac kɛ ruac mɛ wee kä ne diaal ti peny ni lɛp kɛ ciek mi cɔal nuɔr. You know, ci ku lɛp naath nɛ mɛ nɛ nuɔr nɛ mɛ nɛ nuɔr mɛn tekɛ man Nuɔr Diaal TV ni, man mɛ nuɔr kɛ ŋa̱t Naath International Radio ni ŋu. Ɛn ram ci dun lɛp mi ci moc kɛ riɛn mi cɔal naath. Ki nuɔr, so tëëkɛ riɛn ba lar kɛ. Inɔnɔ ko stage a cuk kɔn thi̱n in ta̱mɛ. Stage jɛn final stage kä jɛn guan banɛ fail thi̱n kɛ fail mi di̱i̱t mi ci bia fail mi tɔt mi bi kɔn thɛr tha̱a̱n mi di̱i̱t. Duni wä bi ram riɛt a lar. Agenda rɛwdɛ tëëkɛ mi go̱o̱rä ba lat. Agenda rɛwdɛ ba duɔ lar. Ya, agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn ɛn, tin ci ŋa̱r ɛn walɛ kä Gambɛl. Tin ŋa̱r ɛn walɛ kä Gambɛl, bäkɛ la duɔ̱ɔ̱r duni wä riɛt in bɛ kuɛɛr kä tɔl la̱r kä mɔ. Kɛ ɣöö cɛ gɔaa ci ŋa̱r cɛ tekɛ mal ci lɔc na tɛth. Inɔ kä bä la̱r duɔ̱ɔ̱r, bä la̱r wuni duɔ̱ɔ̱r, bä cɛn la̱r mɛ duɔ̱ɔ̱r mɛn thilɛ riɛk dee dhil ŋa̱r. Mat wuni kɛn bä la̱r duɔ̱ɔ̱r. Agenda an guudiɛn la, mɛn guudiɛn bä lar la lar ni jɛ nɛy ti kɔn tekä gua̱a̱k ko̱r, SPLM-IO kɛnɛ ŋuɛ̈tni. La riɛk cumä. Ɛn mi ba ka agenda nhiam, agenda nhiam a bir bath agenda mi di̱i̱t. So ɛn tëëkɛ ti ɛn ni kä social media ti cä ga̱a̱c kɛ kɛ lɔŋ. Cä ga̱a̱c kɛ lɔŋ duni wä ko ɛn nuɔɔr cɛn bɛ ga̱a̱c kɛ wä na raan kɛɛliw la ciaŋ nɛn kun la yaŋ ni ji̱ ɛn wä dee kɛ cieŋ di. Kɔn nuɔɔr ɛ ga̱a̱r mi wä kɔn wä thuɔ̱k cɛ jɔɔc ɛ ga̱a̱n wä kɔn, ci kɔn fail already. Kä fail an lɔŋ di̱i̱t ɛ kä nɛy ti kula diɛn wä kɔn lɔ guic ɛn wä nɛy ti dee kɔn luäk. Ta̱a̱ la kɔn a guic kä nɛy ti kɔn te gua̱a̱ mi ba wä nɛy ti ca wä luäŋ. Cɛ lɛ pɛl tamɛ la wä ci cɛ lɛ ben jɔɔc bä ni kä nɛy kɔn te raar tin kä raan wä Jubɛ ca raan dee cɛ kä thilɛ gua̱a̱ dee luäŋ thin. Tin te ni rɛy nuɔrä. Lɛ raan lɛ ben thiec na la kui̱c mɛn tɛrkɛ. Mɛn tɛrkɛ la dee ben kui̱c cɔrkɛ ni kä tëëk ruac mi ciaŋ. La tuɔɔk diɛn mi te rɛy nuɔrä. Ku tekɛ Western world ti ni ŋot ti rɛy nuɔr liŋ tin tuɔɔk ni ciaŋ. Kä bɛ jɔɔc ni gɔaa run diaal ti kɛn diaal gul mɛn tɛrkɛ kɛ ni 2013 after now 13 years. Ŋot kui̱c mɛn tɛrkɛ luɔt ɛn ɣöö ŋu. So agenda mɛ cɛ kam raar kui̱ nɛn tɛ tɔrɔ kɛ nɛy ti kɔn i̱ piny lɛ kui̱ nuɔr. Ala mɛ nhiam ciöt mi cɔal i̱ nuɔr. Thilɛ gɔaa bɛ kɔn lany thi̱n kä cɛ bi jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ri kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ Kuoth dhil cak jɛ kɛn diaal. Ci bi disappear raan mi Kuoth jɛ kɛn ɣöö bi nuɔr disappear ba jɛn Kuoth bikɛ disappear cɛ bia raan mi ci mɛn te ja̱ŋ kɛ ram rɛ diɛn ci rɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ciöt mi te thi̱n kɔn nɛy ria dap thi̱n di kɛ nɛy di kɔn ci dɔŋ thi̱n ŋäc kɛn ɛ tëë thi̱n bä ni gua̱nikiɛn mëë da̱a̱ la ŋak a dap bi bin jek thi̱n bi li̱w bi ŋak lɔ ben nyɔk bɛ bin jek thi̱n. So bɛ go̱r ni wä banɛ lɛ la ciöt mi special mi ci ba ciöt ŋa̱r. Mɛ lar jɛ cɛ bia ciöt ŋa̱r jɛ ji̱n mi tëëkɛ piny mi lɛp mi go̱r wä bi gɔ̱r naath nɛ mɛ nɛnɛ kiɛ nuäär nɛ mɛ nɛnɛ go̱r jɛ ji̱n bi kɔn tekɛ kɔn bi rɔ kɔn ŋɛk kärɔaar bi ŋa̱c jɛ gɔaa ni wä ji̱n nɛ ji̱n wut mi dee li̱w kɛ riɛl kɛl ci lar kiɛ dee car wä gɛr cɛŋ kɛl cɛ bɛc. So mi ji̱ ram dee car wä gɛr cɛŋ kɛl ɛ bɛc. Gɔaa ni ɣöö di car ɣöö gɛr kɛ title ciöt kɛ Duk kä ɣöö di gua̱ndɔɔŋdan kul naŋ ku title ɣöö gɛr ku car lɔ ɣöö gɛr bi ɣöö kac kui̱c gua̱n tɛ̈r. Kä ci pec ci gɔ̱r nhial ɛn ɣöö naath kiɛ Nuäär nɛmɛ nɛn la ci gua̱ndɔɔŋdan kɔn diaal ci gɔ̱r. Mi nyuuth ɣöö juɔ̱ɔ̱r diaal pɛl pɛl ti cäŋ raan duɔ̱ɔ̱r mi jiääk lat mi ca wä thiec ɛn ɣöö mi jiääk ɛ lat ɔ jɛn lat lat kɛ ro̱o̱lun cɛ dee lar ɛ jɛ ro̱o̱l a dee lar ɛn tekɛ mɛth thiök kärɔ̱ ba ro̱o̱l a ca lɛl thi̱n. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ ca bi kuɛth kɛn diaal kɛ ɣöö kueth mi mal mi gɔaa kueth mi jiäk nɛy diaal bɛc. Nɔmɔ go̱rɛ banɛ practice. Why? Ala kɔn canɛ nɛn ni wä mëëdan te ci Brown duundɛ mɛn da̱a̱n mɛn in te la lɛlɛ Naath International Radio kä America. So wɛɛt Naath in da̱a̱n jɛn wɛɛt in ca gɔ̱a̱r ji̱ bɔk. Ji̱ bärä ti ji̱ United Kingdom. Jɛ la history dan. Te la nɛn ba ŋa̱c ɛn ɣöö Naath kɛ ŋa̱a̱ni mi ci ram ŋäc history jɛ kä kawaini bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Naath kɛ nɛy ti cɔal Nuɔɔrä kɛn cɔal Nuɔɔrä tɔ tin te kä South Sudan kɛn Ethiopia. Mi guic jɛ la ruacɛ thi̱n la ruacɛ ku Nuɔɔrä la kueth cɛ kueth mɛ la Nuɔɔrä a kueth ɛ jɛ mɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱ny. So jɔɔcɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn thil ram dee min jiɛn ko̱ döör diaal ga̱a̱c kɛ lɔ̱ŋ mɛ lät kɔn thil döör mi la jiɛn mi bi wä kä ca genocide kä bɛ wä kui̱ gua̱n tɛ̈r ɛn ni Nuɔɔr kä rɔaadɛ jɛn ci la̱t in maximum. Döör diaal ci la mi̱eth tin dee duɔ̱ɔ̱r cam a kɛn ɛ kui̱ tin dee ti kui̱ gua̱n tɛ̈r. Mi kɛn ŋa̱c a gaat kiɛn näk ca displace kɛn diaal ana thia̱a̱c in diaal bi ro̱o̱d in lɛl kui̱ kɛn. Bi dɔ̱th ni tɔt but kä Nuɔɔr majority jɛn kul ti gua̱a̱ri kä mɛn kuaar Nuɔɔr la moc riɛk. So nɔmɔ ɛn te ci juɔ̱ɔ̱r ŋuan ikɛn ŋäc. Mi lat duɔ̱ɔ̱r ki duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r Naath. Gɔny ni Nuɔɔrä. Ala tɛrɛ mɛ cɛ bi thuuk ko̱ ti diaal wal kä Nuɔɔrä tɔ ɛn ɣöö ku na silent kueth na wal ti na kä suffering stage cuc na kä ɣöö dee na luäk di kul wä at that time kul na lɛ despise ku na lɛ kueth kua na lɛ dɔl gua̱n tɛr. Ɛ tɛr mi di̱i̱t but gɔaa ni ɣöö bi tɛr kä ruaar bi cu tɛr kɛ ciöt mi cɔal Nuɔɔr mi la wi̱i̱du la title kul ɛ ŋa̱r kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ŋot tin kän yɛ wä kɛ ŋa̱c jɛ bi nɛy ti ŋuan bi wä la mi wä yɛn wä nɛn liɛŋ ruacni nɔmɔ walɛ cäŋ 22 kä pay 7 kɛ ruɔ̱n 2026 mɛ. Mi wä yɛn wä nɛn la tëë mi bi kɔn cuc määth la bɛ kɔn miɛt ɛn ji̱ path mɛ bia nɛn bi peny ni ŋuan bi ji̱ kiɛn bikɛ thia̱a̱c directly bikɛ bi kɛ rɛy na cikɛ thia̱a̱c but thil ni gua̱a̱r rɛt kɛn a thi̱n kɛ jɛ tekɛ kä rɛw la cuŋ kɛ cikɛ ciök kiɛ lath kä lany la ti ciök kɛl kui̱ ti ciök kɛl kui̱. Lakin diaal bi ciɛ banɛ pa̱a̱th mi wä kɛn wä ŋa̱c ɛn wä cɛ ciɛ bua kɔn bikɛ ciök kiɛ rɔl kui̱ ja̱ŋ bikɛ kɔn kueth kä ca gɔ̱r Naath kä ca gɔ̱r Nuɔɔrä. Nɔmɔ jɛn lat nɔmɔ kɛ jɛ. Ala ji̱ raan mi bi pec ben gɔ̱r Nuɔɔr Naath nɛmɛ nɛn kiɛ Nuɔɔr nɛmɛ nɛn kiɛ ti bi ŋa̱c ti ba kueni guamɛ. Ala mɛ nhiam ko̱ ci ɛn wä ci pec gɔ̱a̱r nhiamdu wi̱i̱du Nuɔɔr bi ko̱ Nuɔɔr nyiŋ Nuɔɔr ikɛn bi lat tɔ tin dee Nuɔɔr tek tin dee Nuɔɔr wä nhiam kɛ cɛŋ Nuɔɔrä tin dee Nuɔɔr yalikä. Ɛ kɛn bi lat tɔ. So guamɛ, mɛ nhiam Nuɔɔr go̱o̱rɛ kuäär. Kɛ kuäär ala leadership jɛ la lung of society kä hɛɛth ŋuanɛ. Mi thil yɛ kuäär thil yɛ security. So ba yɛ dhil näk cɛ mɛ nak kɔn tamɛ gui̱ny diaal wee thil kɔn kuäär. Ci Nuäär dee cak baaŋ mi wi̱c dayɛ mi cɛ yiɛth kä kum mɛn ti kundɛ la wec. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mi lätdi la Nuäär bi go̱r ni ɣöö mi tëë ram gat mi rɛ jiɛc kä Nuäär go̱r ɣöö dee kuäär jek kä römdan juɔɔr kɔ̱kiɛn. Ɛ lat do bi dhil support ji̱ ram i̱ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r Nuäär. Kɛ Nuäär go̱o̱rɛ kuäär ci nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuäär go̱o̱rɛ unity kiɛ mat. So mi ji̱ ram gua̱n dääk mi guic jɛ ci na bɛ luäŋ kɛ unite i̱ yɔ mi ca wat wa lɛl kɛ bi ka̱c raar. So ci rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee pec di gɔ̱r Nuäär. Mi ji̱ ram te ji̱ du kɛ discrimination. So bi la̱t kɛ Facebook dɔ̱ŋ rɔ bi jiɛk wi̱i̱ la̱t thi̱n nyiŋ dääk du ti la̱t thi̱n. So cikɛ bi la̱t kɛ title yɔal Naath kɛ ɣöö Nuäär mat ni nɛy diaal. So mi wi̱i̱ yar gua̱n unity kä mi lɛl wä mi däk ni na piny. So bɛ jɔɔc ci ji̱ Nuäär a wanɔ. Kac in a kac ci title gɔ̱a̱r wi̱i̱dɛ kä ci lät kɛ cikɛ kuur. Kɛ ɣöö Nuäär go̱o̱rɛ unity kɛ ɣöö cual jɛ Nuäär jɛn ɣöö dee kɛ jal kɛɛl kɛ nɛy ti dap kɛ ram kɛɛl. Mi kɛ kɛn däk piny dee raan dhil rol mi ci rɔɔd naŋ kä title kɛ ɣöö bi lät. Nuäär go̱o̱rɛ luth. Go̱o̱rɛ luth. So mi ji̱ ram ci na bi luɔth ci cuŋ Nuäär bi luɔth kä ci Nuäär bi luɔth bä la bi Nuäär lat jiɛk. Mac i̱ cuŋkiɛn kä kueth kä rɛy cuŋnikiɛn. Jak kuɔl Nuäär la bi Nuäär jak bi pual kä jur kɔ̱kiɛn dɔ̱ ji̱ ram i̱ jiɛk mi lät ti jiɛk ji̱ social media kä so ci gɔaa ko̱ di rɔɔd lɛl i̱ ji̱ Nuäär. Mi ci tin lat mi ci kɛn sɛn mɛk. Kueth ni na lɛ ni ŋuuni kueth ku na kueth jiäk ti a dee ni public, so ci gɔaa ko di rɔ lar ɛ Nuäär ko mi wi̱i̱ a Nuäär. Run ba i̱ wi̱i̱ la yɔ̱ŋ ji̱ social media kä. So gua̱a̱th ɛmɔ ba wä kä yɔ̱ŋ ɛmɛ ɛ yɛ a Nuäär. So bɛ na yar kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba guic ni ɣöö nɛy diaal kɛ yɔ̱ŋ ko mi ca ram mi yɔ̱ŋ ca kam forum mi ku lɛt kɛ jɛ ko ba wä dɔ̱ thop jɛ kɛ tɛt ni ɣöö duŋ community kä lɛt ni kɛ jɛ. Ba ruac ni wä translate ba jek la kueth ni na ilät ni ci cak cuap ti thil luɔn, so kä ji̱ nɔ ji̱ Nuäär mi ci gɔ̱a̱r wi̱i̱du ba Nuäär ba kueth. Kɛ go̱o̱r Nuäär tëëkɛ luth ŋa̱ckɛ culture ba juɔr kɔ̱kiɛn, culture i̱ cɛn kärɔ jɛ mëëdan. Ɛn ɣöö cikɛ nɛy la kueth ji̱ cak. Nuäär go̱o̱r a gaŋ. So mi ji̱ ram mi jɔc i̱ ci rɔɔd lath ko ji̱ Nuäär bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö riɛk bi Nuäär jɛ bä. Ci rɔɔd ɣöö bar thi̱n. Teni thi̱n la ɣöö mi ti in gua̱a̱mɔ a ji̱ näk kɛ nhiam. Mi ti in wanɔ in gua̱a̱mɔ ti thi̱n physically. A ji̱ näk kɛ nhiam kä in an rɔm naŋ title kä ɣöö ji̱n i̱ ji̱ Nuäär. Ti Nuäär ti wi̱i̱du ji̱n i̱ ji̱n kuäär Nuäär a ji̱ näk kɛ nhiam bɛ Nuäär kɔn kulɛ wä jek. Cu rɔ bar jɔɔl a bi kulɛ wä te jɔk i̱ bɛ na kɔn thuk dee ji̱ kulɛ wä jek ni kɛ jɔɔl a wi̱i̱ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä cu give up. Mi ci ŋa̱c in wä Nuäär cikɛ cuuc la thuɔɔk kɛ näk. Cu give up. Gɔaa ni wä di lɔt dɔm ji̱n kä ruaadu ko̱ te title wi̱i̱du bi nɛy a cäŋ wä nɛy diaal. Di lɔt dɔk ëë ko̱ ci lath wi̱i̱du la duni mi bi la̱t. Mi loc ni ka agenda dan lo mi jɔc ɛ ci rɔ ŋɛth ci rɛ gɔaa ko̱ di rɔ lɛ piny di gɔr naath nɛ mɛnɛ. Ɛn am very sad ɛ walɛ ci lɔcdɛ jiɛk ɛlɔ kɛ tin cɛ nɛn kä social media. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Nuäär go̱o̱r ɣöö dee ŋa̱c wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. So mi ji̱ ram mi jiɛk mi lät ti yɔ̱ŋ mi lät ti jiɛk mi criminal. So cä gɔaa ɛn ɣöö bi crime bi wä la̱t kɛ piny mi gɔ̱r Nuäär wi̱i̱du bikɛ la̱t kɛ Facebook du. Kɛ run ba kɛp ni ji̱ kä ruaadu, ba kueth ni ji̱ kä ruaadu, ba nɛn ni ji̱ kä ruaadu kɛ cia jiɛk lät mɔ cieŋ criminal lät lät tɔ. So ca i̱ bi nɛn ala ji̱ Nuäär. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱ ram mi lät ala lät i̱ go̱o̱r ɣöö bi discrimination lat go̱o̱r ɣöö bi jiɛk diaal ti lat. So cu rɔ gɔ̱r cu pec gɔ̱r naath kä nɛy ti kɛn gɔ̱r. Kɛ nɛy ci gɔ̱a̱r cikɛ duth thi̱n already kɛn päl bikɛ te thi̱n nɔmɔ bikɛ lɔɔk bikɛ jiɛɛn kɛ jɛ tëë wi̱i̱diɛn mëë ci bi rɔɔn jiɛɛn bi nɛy ti ŋuan guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱c a ben. Jiɛ path lat yɛ mɔ mi wëë kɔn dhɛm bi nɛy ti ŋuan te cio̱kiɛn kärɛw ɛn ka guic in gua̱a̱k social media. Bikɛ cio̱kiɛn lɛr kui̱ kɛ. So nɔmɔ dee lar yɛ ala mɛn dɔ̱diɛn dee mat jɔɔr ri̱t kɛn ɛmɛ. Ɣöö ɛn ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee diɛɛn kɔn dee diɛɛt ki ram a dee rɔ jiäkɔ nɛ kɔn diaal ruac kɛn tamɛ ruac na social media diɛɛn kɔn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin tiɛɛni. La ŋuɛt ben thiec ɛn ɣöö mɛn tɛɛr kɛ ci duŋ Riɛk Macar ci duŋ kuäär i̱ kɔn go̱o̱r kuäär mëëdan kual go̱o̱r ŋu. Mi ca go̱o̱r kuäär kual go̱o̱r ŋu mɛn kual tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ŋu. So nɔmɔ ɛ wɛn mi ca nɔ nyɔk lɛ na ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn nyin kɔn diaal ti kɔn cär kɔn thurbil, thurbil mi thil ram ti ji̱i̱dɛ cɛ dee wä. Ban mi raan ji̱i̱dɛ ɛn gɛr ɛn mac kiɛ gɛr ɛ yiër dee wä gua̱a̱n ci riɛk thi̱n la naŋ i̱ thi̱n. Dee wä ni thi̱n cɛ dee jiök cɛ dee cuɔ̱ɔ̱ŋ mi naŋ i̱ gua̱a̱c cɛ nhɔk. Kɛ ɣöö te control tëëkɛ ji̱ ala ja̱ŋ cɛ rɛ raan kä kɔn ci thurbil gɛr kɔn ɛn gua̱a̱th. Bɛ jiök wä lat nɛmɛni ideology dɛ bi ben play ɛ bi na ben riɛk kɛ jɛ kä media lat jɛ la lat jɛ moc jɛ caap. Ideology ram dɔ̱diɛn mi kula gua̱n tɛ̈r. Riɛk kɛ ba Riɛk Macar lo̱k wal nɛy diaal la Riɛk Macar jiɛk kɛ cɛ gɔaa. Bɛ kä ja̱ŋ. Jɛ riɛt ɛ lat ja̱ŋ ɛn wal ɛ kuɔl tiath Taban ɛn ɣöö yɛn biakä Riɛk Macar jɛ lo̱k rɔ cu yɛn wä diaal yɛn cɛn yɛ nhɔk cɛn yɛ lo̱k. Ɛ mi cia ben kä cia Riɛk Macar bany dɔɔr ɛ thɔŋ dee bi lɛt la kuaar. Gat mëë cikɛ lo̱c jɔk ka̱n in tɛɛr. Ca election wä lat. Ka̱n election lat köö dee Riɛk cu gaŋ dɔɔr dee election lat dee ɣöö jiök kua cuɔ̱ŋ la candidate dee yɔ cia path ŋa̱r bia lɛl cɛ Taban ɛ ci Riɛk dee näk. Tɛɛr duŋdiɛn nyuur la nɛy ti guic ni kuan cärkɛ ni kɛ jiök ti ku ram mi mi̱th kɛ guic. Mi kɛn car kä cikɛ jiök ku kɛ lip ni ɣöö yɔn cɛ thuɔ̱ɔ̱m mi̱eth dhɔk bɛ cɔw bɛ kɛ yak. Kä mëëdan wä kɛ i̱ nhɔakɛ lo̱k ni Riɛk Macar kärɔaadɛ. Mëëdan i̱ lɔk na lɔk näk Jubɛ Riɛk Macar ca juɔc ɔ rɔ dee rɔ woc kɛ mëë ŋa̱c i̱ go̱r rɔ näk dee rɔ bar kɛ nɛk i̱ tɔt ci ka̱c raar Jubɛ. Kua na lɔ näk dɔr dɔl la lɔ näk ni mɛn kɛn gaat ji̱n nɛy la thiec tɔ cɔt kɛ nɛk kɛ run wäl diɔ̱k. Jiɛn cɛ kac dɔɔr kɛ nɛy kɛ cua na lɔ näk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ji̱ Jubɛ nakä na i̱ jiök. La kual go̱r na ji̱ rɛɛ kakä na mi a ji̱ la Nuɔr ba näk kɛ gat kɛ ciek. Kä kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw kärɔ kɛ 2015 cua tiak yu nyɔk lath kɔn na i̱ ca i̱ lo̱k ni Riɛk. Kä lɔ̱r na lɔ̱r näk ɛ riɛk jiɛn rɛɛk. Luɔ̱c ɛ jɔk kä cu na luny jɔk ɛ kui̱c. Na luny jiɛ Jubɛ jɛn kul te nɛy di ko̱r jiɛ UNMISS ɔ tɛm. La raan nɛn la rɛɛk UNMISS kumɛ gɔaa kä tëë jiɛ UNMISS cɛ bec dhɔrɛ. Gɔaa kumɛ, gɔaa kumɛ Salva Kiir kä tëë jiɛ UNMISS ji̱ raa kumɛ ɣä lo̱k ɣöö bɛ dhɔrɛ mëë tɛm mëë dan kɛ ŋɛɛ yɛ dee bɛ nak ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn bä ruac jiɛk ni nɔn cɛn bä ruac cɛn rɔ bi moc la̱a̱c mi gɔaa. Cɛ thil gɔaa bä ŋa̱t lɛ di. Ɛn ala ti ti bec kɛ lɔŋ kɛ ti bec bɛc ku wala gɔw ni tiɛn ti ci ram te run jɛrɛ wä piny. So dee wala thiec mɛn tɛɛr kɛ kui̱ jɛ ko dɔ̱ tam mi dan dee ŋuɔr kui̱ cu ram mi di̱i̱t mi kɛn kä run ti 30 wä nhiam. Kä ni ti kɔn i̱ dak Sudan la ci ka adal already. So ci ram wut mi cia mi tekɛ 30 wä nhiam cɛ dee min thiec walɛ i̱ mɛn tɛɛr kɛ ŋa̱t i̱ kui̱ jɛ kiɛ dee min wee i̱ mɛn tɛɛr kɔn i̱ ci kuäär tɛɛr ni kuäär. Mi li̱w na jɛ run diaal tɛɛ kuäär. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn i̱ kɔn te kuäärä tin ŋäc jɛ tɛ̈r kɛn kuäärä tin lɛn thuɔ̱k. Mi wä kɛn i̱ ti kɔn ya näk a wen ɣä dieny bä ti ya näk ja̱a̱ŋ mi wä kɛn ɣä pa̱r wec cɛɛŋ kɛl ba ɣä ciɛn. Kɛ ɣöö tɛ̈r ni kuäär nɛy tɔ cɛɛŋ kɛl mi ti ciöt kɛn bi kɛn tekɛ li̱th. Mi kɛ nɛy thuɔ̱k lɛt tɔ ba dhil moc kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛɛŋ kɛl ba gaat kɛn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö li̱w ɛ kui̱ kuäärä mi a kuäär ca jɛk. Ja̱a̱ŋ bä tɛɛr kɛn in kuäär ɛn tɛɛr ja̱a̱ŋ ci kɛn wä nyɔk lo̱n wi̱i̱ na kɛ go̱o̱r kɛn wä bikɛ election la̱t cikɛ nɛ kɔn kɛn yiɛn ce̱tkɛ ɣɔk ca yiɛn ɛ luaak kɛn jɛn ŋa̱t in ɛ can nɛn pan kua̱r in dhok dhok in pan in dee yiɛn ɛ guɔ̱r kɛn ɛ thɔrɔl ca yiɛn raandan. Mi cɔal duɔɔp lam kɛ go̱o̱r kɛ wä bɛ kulɛ li̱w. Bi ciek ɛ tëë buɔɔr mɛ bi juey puɔ̱ny nɔmɔ bɛ cu li̱w ba cu wä li̱w ɛ juey. Cikɛ nɛ kɔn yiɛn thɔŋ mi nɛ kɔn luaak ku kɛ la bä kɔn bia nhɔk mal na luaak ci kɛn lath ku kɛn kɛ tɔc cɛ cɛn kɛn kɛ jɛk na kɛn. Kä cu naan kudiɛn la raan pan tet kɛn kä näk kä yaŋ. Ban diɛn ni kɔn lath ni diɛn ni nɛ kä ban kɛ kä nuɛr wee ni tit ci na ku lɛ bany gɔaa mi kuan na lɔ näk ɛ jaŋ bi na jiö bia can ma lath kɛ jaŋ. Kä na gɔaa mi ti nak nɛ kɔn dit. Kä dee ram mi di̱i̱t. Ala my friend. Ala mi ŋuɔ̱t thiec ala kui̱ mɛn tɛɛr kɛ wal, you are very stupid. A ji̱n duaar in di̱i̱t in thilɛ dɔɔr cɛ bi luɔc ma li̱w. Mi ŋuɔ̱t thiec in tamɛ kui̱ mɛn tɛɛr kɛ. A ji̱n duaar. Cɛ nɛy gua̱n kɔn dee ku lar ɛmɛ dee ku thiec raan dee wi̱n i̱ raan yɔ̱ŋ köö. Ŋäc kɛn mɛn tɛ̈r ni wal kɛ kör mɛn tuɔɔk ŋäc kɛn mëë nak nak na ja̱ŋ ni wal ku raan ben päl jɛ köö cɛ dual. So ɛn lɔcdɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ köö jɔɔc ɛ dee na ri yi̱th kɛn kɛn di nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n tɔ̱ ci mëë dan ɛ ci wut yal Simon nyi̱i̱th cɛ ŋa̱l ɛ lɛl cu ŋuɛ̈ni tek ŋuɛ̈ni kɔt tek ci nɛ kɛn kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Na bɛ raar liŋ nɔ nyi̱i̱th cɛ duɔ̱ɔ̱r lɛl pa̱ny i̱ duun ɣöö nɛmɛ cɛ ala kɔn nuɔ̱ɔ̱ri can cɛ kɛ luɛt luɛt. Kul wi̱i̱ a ciɛ duun a mi̱i̱k thilɛ mi lot thilɛ luɔt i̱ yɔl ŋak kul nɛn la ɣöö tëë mi gɔaa lät a bi̱i̱ kul ɣöö kɔrɛ ɛ ciɛ lɛl nɛ kä ciɛ lät. Ji̱n lat bi ba ŋu bia ɣöö bi tiɛɛt na thi̱n i̱ yɔc raan duun a ɣɔn lät ni bi̱i̱ kɔrɛ. Kä thil mi lot i̱ ba ɣöö kɔrɛ in di̱t i̱ ŋuc a wi̱i̱ ti puany i̱ ŋuc a wi̱i̱ ti puany. Kä tëëkɛ diit ti ca lan wal ka̱n ji̱kiɛn ka̱n ko̱rɛk ji̱ ram mɔ mi kuur ɛ guic in tɛɛr. Ko̱ diit cä diit nɛn nɛn mi ca ka̱m raar ca nyɔk yor ji̱ jam yɛn nɛy dee kulɛ gak kɛ nyi̱i̱th. Cɛ bi jɔɔc ɛ gɔaa ni wä nyi̱i̱r yɛn nyi̱i̱th kä mi nyi̱i̱r yɛn nyi̱i̱th. Kumɛ tekɛ Baibol ɛ a lar ni ɣöö cu raan nyi̱i̱r. Kuɔl teni lɛn in la ji̱ Kuɔth ci jɛn ɛ nɛy gak yɛ kɛ gɔla bum kɛ la nɛ dundun ci ŋa̱k go̱o̱r yɛn yɔw la go̱o̱r yɛn muc puɔ̱ny na. Kɛ ram mi gua̱n ŋäth ci ram mi dɔ̱diɛn ci dee nyi̱i̱r mɛ nɛmɛ lɛ ram wul cak ni diɛt cɛ lat ram mi la nyiɛɛr kɛ ram mi cɛɛn ram mi ruac. Kɛ ruac mɛ ruac mi li̱w na thi̱n bi na li̱w cuɔ̱ŋ na ɣöö na li̱w kɛ jam thilɛ gua̱a̱p. A nyuur kɔn ku näk kɔn nyuur but kɔn kɔn wuni ca rɔ näk ɛ. Na cɛ näk nyuur. A jɛn an dee nyier. Irun ci duɔɔr kulɛ wä gɔaa dee kulɛ wä ŋa̱c in wä mëë lat mëë gua̱l lat ɛ nɛy tëë kɔn tëë nyier kɔn kɛ wut kɔn köör ŋuan nɛy kɔn nɛy lat. Gua̱l nyier nyier ɛ baŋ duun cu ram cak ni di̱i̱t mi panan bi cak di̱i̱t. Di̱i̱t duel Kuɔth ɛ. Ɛ cäŋ cɛ wä puany mɛ man ti yɛn wä thi̱n ji̱ ram mɔ mi ti̱i̱ kɛ di̱i̱t mɛ dɔ̱diɛn mɛ jiɛk ɛŋu ci di̱i̱t mi tëë di̱i̱t dee cak gɔaa wi̱i̱ cak di̱i̱t ɛ bi̱i̱t ɛ rial ɛ. Bi di̱i̱t dɔ̱ŋ lɛ cak ma cak ni di̱i̱t. Cu ko̱r ɛn ram. Cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö yɛn nɛy tëë kɔn kɛ yɛn nɛy ti nyiiri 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 kä ɣöö cɛ dee tekɛ la siŋkär. Kä ɛ talent bia kul nyiiri bia naŋ. Ɛ kɛn ku nuɔrɛ ɛ kɛn la nuɔrɛ ku la nɛn lät kɛn. Nuɔr guan bi nɛn thin yɛ organize gɔaa ɛ ɣöö mi wëë gua̱a̱ ŋa̱rkɛ bɛ rɔɔd moc kɛ wi̱eth bɛ rɔ moc kɛ thi̱i̱ni bɛ ben ŋar. Ɛ jɛ lat in lät wun nuɔ̱ɔ̱rä ji̱. Tin kualɛ lat ɛmɛn in te kɔŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔŋ ŋar ɛmɛn. Mɛn ɛ kɛn ŋar ci mɛn Gambɛl i̱ ŋar gɔaa. But wut ji̱ situation mɛ ɛn ɛmɛ. Ku du nath la rɛw lat ni rɛw du nath ŋar. Wa mi nak na du nath ŋar. Wa wä wec mi dɛk du nath ŋar. Wa mi kua na display du lat ni ŋa̱a̱rɛ. Cɛr kun la yɛn tɛɛl ram ya nin kɛ wɛɛr bi guic bi lɔcdun tɛɛl ji̱ raan. Cɛn ci ŋar ci ku buun ŋar kɛ ci ciam lɔŋ ji̱n wut. Dee tɛɛ tha̱a̱ŋ rɛw ni mi ji̱n wut cɛr a bɛ thil mi jiɛk lɔcdu mi bi tim. Dee lɔcdu mi tɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r. Ɛ kɛn ti ku kɔn lat i̱ yɔn ca muny muny jɛ bi na ben kä social media jɛn ba ŋak ni na ti ni ni diaal ŋak jɛ. Mi thil luɔt. Ca ŋar jɛ bi wun nuɔɔr wëë ruac wëë ruac teni waŋ teni waŋ ɛ dap dap ni kɛ yɔ i̱ ko̱r ben luɔt bikɛ riaw wän diaal bi naar ɛ tɔw. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ kulɛ yiɛn wec banɛ kɛ kulɛ yiɛn di. Wec mi ŋa̱c kɛn wal ti ji̱ kɛ ko̱r in te ya na ku nyiir ci ji̱ tɛɛr kɔn ya gua̱ndɔɔŋni kiɛn lat jiɛk ci rɔ jiɛc. Ca wec ku ŋa̱c wec thil luɔt kua ji̱ kua na näk ca na wä gör gua̱a̱k kɛ. Ba kul näk ni kɔn ci rɛc kɛ mɛn kɛɛl mɛn ci rɛc ci tut kɛɛl nyieny kɛ na la gul ni kɛɛl kɛ gaat kɛɛl mɛn mɛn kɛɛl. Ɛ bi raan a lar ɛn ɣöö i̱ ko̱r ɛmɛ ca tɛr duŋ Riɛk Macar ca dee tɛr ca dee kul tɛr dee kɛ nuɔɔr ɛ cäŋ cɛ ku tuɔ̱ŋ ni ɛ bɔl a ko̱o̱r. Kä ɛ nuɔɔr dee wä ni cɛ dee ŋo̱o̱c ni ɛ jiɛ nuɔɔr dee ben pälɛ tɛr yɛ ci ram mi da̱a̱k gat a naak kut kiɛ dee dämuɔɔr dee ben näk raan kut. Ɛ bi pälɛ mɛ tëë bi raan näk. Lia̱a̱ thilɛ gua̱n duer. Mi ɛ cop kä lia̱a̱ thilɛ gua̱n duer. Dee kua̱r ram mi lar ɣöö ba election lat mɛn dee kua̱r mɛn dee ku lat mi ciɛ dual kä yɛ. Mɛn dee ku lat kɔn ran i̱ ŋak cɛ nɛmɛ lɛl ni. Bi ram mi ŋa̱t bɛ la Riɛk Macar yɛ kɔn riɛk cɛ na ja̱ nakä. La cɛ na ja̱ nakä ciɛ kɛnɛ kɛk dee kuäär go̱o̱r ciɛ biɛt biɛt. Ja̱a̱ŋ dee ti thi̱n la kua̱r dee mɛn lɛt kɛnɛ puɔ̱ny na dee kɛn lat ca na dee näk. Ram mi ciɛ dee lar ciɛ dee ram wurɛ lar riɛn mi jiɛk mɛnɛ. So yɛn ala mi ci rɔ ɣɛt kä ɣöö bi rɔ lɛl i̱ ji̱ ram mi ci pec bi gɔ̱r naath. Cu go̱r followers ni kɛ jɛ. Gɔ̱r ɛ naath kä bi ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r ɣöö mi wi̱i̱ wä thia̱y. Ci rial naath ɛmɛ bä luuk kɔn naath bi te riɛk. Kɛ ɣöö bi naath yal kɛ ji̱. Kön ɣöö thia̱y ɛ pec di̱i̱t ɛn ɛ bi wä lɛ kap kä ja̱a̱ŋ kun a lɛ wä kueth kɛ jɛ. Bi naath kulɛ wä la̱r jiɛk ɛ jɛ. Kä mëëdan dɔ̱ ca kap nhial ɛ naath. So ji̱ ram mi jiɛɛk. Tha̱a̱ŋ nath bäkɛ nɛy in thia̱a̱c ɛn täämɛ mi wee guiy bɛk rɔɔdan kön anɛy kɔr in luk ba raan thiec ba raan thiec ba wä jiäk ci Riɛk Macar a ka̱m thiɔl in di̱i̱t. After jɛ thiɔl kä camɛ ria̱ŋ ɛ jɛ mɛ a riɛk yiɛn yɛ cu wee dɔ̱ riɛk bi rɛ bä raar cɛ yo̱o̱ lɛr rɔɔla cɛ lɛ tɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ la dee biɛt. Kueth ram mëëdan ɛ ko̱o̱m mi̱eth jiäk ɛ nɔmɔ ci ko̱o̱l la character ko̱o̱l la behavior tɛɛdɛ ram ci dul ɛ cam. Cɛ i̱ miɛɛth cɛ i̱ moc kɛ mi gɔaa. Dee ilɛ ben tuɔl kä cɛ te riɛk dee i̱ wee mi cuc in riɛk kɛ thi̱n kä gɔaa ni ɣöö bar rɔɔdɛ mi ci thil luaŋ. But bi rɔɔdɛ wä tɔ̱ cu ɣöö di rɔ bar a ti̱n gua̱a̱r lɔr bi kulɛ wä kueth ni jɛ. Kä cɛ i̱ moc duɔ̱ɔ̱r mëëdan la i̱ mëë ka̱m i̱ ɛ wee i̱ köö tëë ji̱ ŋa̱t kä i̱ köö cɛ te riɛk. So nɔmɔ jiɛk ala duŋ ran mɛn ci raan ka̱m i̱ la ya ciɛɛr ji̱ raan la raan i̱ wi̱i̱ a jiɛk ciɛɛr kɛl nyɔk. Köö la jɔɔc ɛ duundɛ puc. Kɔr Riɛk Macar thilɛ gua̱a̱r dee kɔn kɔr thi̱n ca dee kur kɛ dual i̱ ci gatdan ɛ gatdan ɛ nuäär. Ci mëë lat ma bo̱o̱th dhɔl ɛ Riɛk Macar bi na wä kɛ dɔk ɛ dual mëëdan mëë ruac thuɔɔdɛ. Kɛnɛ göör miɛt. Riɛk Macar dee lar ɛ duak wiɛn mi kulɛ yiëëth nuäärä kɛ rɔ dee kulɛ lar ɛ ji̱n kɛ yiëëth nuäärä kɛ rɔ wër kä bɛ tiɛw dee ji̱ bɛ tiɛw wɛy wër kä dɔk. Cu mi yiëëth na kɛ ja̱a̱ŋ. Dee Riɛk Macar wä ŋa̱t dee wä ro̱o̱l dɔk ku Salva Kiir mi ja̱ŋ kulɛ ben te kä ŋa̱t kä rɛy lɔɔkä mi kuackɛ thokdɛ kä tëë ni kä Bahr el Ghazal. So ɛ riɛt ɛ baŋ ɛ riɛt dual kä kɛnɛ go̱o̱r miɛt. Kä jɛn ci wä lɔc nɛn ti ŋuan jɛ lat ni jɛ. La liŋ ɛ Riɛk Macar cɛ nɛmɛ lɛn ɛ Riɛk Macar cɛ mɛc lo̱k nööŋ mɛc ɛ Riɛk Macar ɛ nɛmɛ lɛn mɛ te yɛ kä mɛc mɛ tekɛ jɛ tin te te ni kun ŋu. Ca juɔc ni kɛ mɛc tekɛ te ni kun kä mɛ kääp yɛn ɛ ŋa̱t mi lät yɛn thuɔ̱k mɛ la yɛn wiaa kääp kä jɛ ŋu ci raan macda kääp rɔ kual bä rɔ nuɔɔr bi wä ci dhɔl lɔ te rɔ kual cɛɛŋ mɛc kɛn wiaa piny bɛ kään i̱ kɛn wiaa. Kɛn dhɔl i̱ rɔ kual wa̱a̱ te ci rɔ kuël ka ko̱o̱p mɛc kɛn dee ci kɛn wiaa cikɛ lul päl kual ni kä jak. So ci thuɔ̱k yɛn ala kɔn lueŋ rɔ yɛn nɛy ti ji̱ ŋa̱k nɔam ti la bäkɛ mi nyuin nyuin cɛ mɛn. Kui̱ yɛn ɛ cɛ mɛn yɛn wuni tin ŋuɛn tin cɛ. Jɔɔc mi nyuin nyuin kul tuɔɔk yɛn bia kul päl ji̱ social media bia ŋa̱k nɔam ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n bɛ lat ŋa̱k nɔam ti thil luɔt. Päl yɛn mi di̱i̱t dee lat ram wut mi tekɛ 30 year and above. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛ ti naath thi̱n ɛ jɛn mɛn dee kɔn la̱t nɛy ɛ kööm mi kɛn ɛ gɔaa ci kɔn bi gɔaa thilɛ gɔaa ban lɔc naath tɛth thi̱n ɛ mɛn dɔ̱ŋ. Mɛni ŋa̱r a lat ɛ Gambɛl di ɛ gaŋ ni ji̱ kɛ bum ɛ tɛn tɛk ɛ bär. Go̱r kɛ ɣöö dee tɛ lɔc na bin yar kin dee na bin näk kä jɛn thil insecurity kɛ ɣöö thilɛ kɔn kuäär. Thilɛ kɔn gɛŋ. So kuäär ɛ jɛn a lung of society. Thilɛ community mi dee lɛr ɛ community kä thilɛ kuäär. Ci dee jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ community kuäär ni wal ni gua̱ndɔɔŋni kɔn la tiek ram mi göök. Mëë ŋa̱th ni göök mëë dan la göök bi yɛn lɛr lat ɛ facilitate bi na thɛr jiɛn kɛ ba ruac kɛ lat ruac wec. Kɛ ɣöö thil nɛy dee nyuur la wec kä bɛ thil mi lat kɛn. So nɔmɔ dee lar yɛ la message kä ɣöö mi kɛn pec wun lɛp cu pec mi gui̱i̱r ɔ mi di̱i̱w rɔɔdu ɛ ci ji̱ ram mi bi cuɔ̱ŋ kä kɛl la li̱w la riɛt a lɛ la li̱w riɛt lar mɛ lar bä lat bä li̱w kɛ jɛ kɛɛl. So cu rɔ näk ɣöö lɛp bä peny cɔal nuɔɔr cu na pɔl. A ku pek kɛ nɛy bi thia̱y ti kä ci tha̱a̱ŋdiɛn thia̱y. Rɛwdɛ dee lat mɛn tin kɔn i̱ ŋa̱r kä Gambɛl. So ci lɔc na tɛth koc ci ŋa̱r wun ci thuɔ̱k mal. Ŋa̱r mëë ca dee guic thi̱n ta̱a̱ i̱ ca lat kɛ jɛ tëë nɛy ti bä Jubɛ ti dee ben sur dee sur bä kun dee naŋ thɔŋ ni. Yɛn mɛn ci jiɛk nɔ dee yɛn ŋa̱r. Gɔaa duni ɣöö yɛn ala ŋa̱r. Mi cia ŋa̱r ca bälɛ bäl i̱ yɛ. But kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi bäni yɛn nuɔɔra. Na cäŋ li̱w ni gat i̱ tɔn pay dap ɛn tɛɛr kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn lɛl gua̱a̱r la guic. But lɔc nath ɛ jiɛk ko̱ raan cɛ jiɛn ji̱ nath. Ɛn ɣöö ŋa̱r na walɛ ŋa̱r in di̱i̱t kɔk yɛ social media wanɛ a raan ni kuan ɛ bär at the same environment ɛ duer. Dee jek ɛn ɣöö duer. Ciɛ ca ŋa̱r ciɛ ca pɛk dee lɛ ɣöö ŋa̱r muɔl kɛ ci dee kuli ciɛ pa̱k ɛn gua̱a̱th ko̱ irɛk lɛ tuɔɔk dee ji̱ rɛk kä dee rɛ par dee jɔɔc ca raan par. Nɔmɔ bɔ jɛn kual nɛ kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko̱ wa nuɔ̱ɔ̱ri cɛ lia̱a̱ thilɛ cɛ lia̱a̱ cɛ luth. Cɛ lia̱a̱ luth ɛmɔ go̱o̱r ɛn gua̱a̱th ɛn ba kulɛ thuk kɔn. Ko̱ bi kɔn kulɛ kui̱ lia̱a̱ jiɛk. Tɛ ɛn la ɛn kɔn guic la kɔn guic kɔn ciɛ lia̱a̱ jiɛk ɛ kui̱. La raan ɛ li̱w bɛ ciɛ bɛ wä luny jɔk run. Kä te kɔn ni i̱ ria̱r wal te kän luny jɔk te dee kɔn te experience. Mi li̱w raan kä wa mi lat ni ŋa̱a̱rɛ. Ɛ duer. Ram mi di̱i̱t mi ram mi pan. Mi pastor kä raan kum mi lɛɛt. Ciɛ ca ŋa̱r yɛn manager ɛ tɔ̱ tëë kul ar guiɛk ni wan ciɛ ca ŋa̱r ciɛ ca la kap cuɔ̱ŋ na. But ti wi̱cdun ŋa̱r kɛ. Yɛn wuni dee mɛn kul jiö yɛn a gua̱a̱th mi lɛr guic kɛ pay raan li̱w a gua̱a̱th lɛr naŋ. Bi bɛr a ŋa̱c yɛn ɣöö ca lo̱k ɛn ɛmɛ cäŋ ba lɔ ŋa̱r run bia dee a gɔaa. But kɛ ɣöö kɛn wuni go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn manager go̱o̱r kɛn ɣöö mi mɛn ben yɔ bi yɔ mɛn kul rol bɛ tɛm jek raan. Ci kɛ ruac kɛ ɣöö tëë ram ci duŋ. Lɛ guɔ muk kɛn organize jiö kɛn mɛn bia wan. Ca raan nɛ gua mi ci kɛn gua ko̱o̱r bä. So nɔmɔ dee lar ni ɣöö jiɛk cɛ gɔaa. La raan mi ci raan li̱w ba jal luɔth ba moc kɛ time. Bi ram mi näk ɛ bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca lo̱k ɛn mɛn ci lɛ raan mi ca rol lɔ̱ŋ ɛn a wiɛɛr. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ɛ ca par la nɛ ji̱kɛ ti näk ɛ mi cikɛ bi jɔw na liŋ la kɛn a ŋäc cikɛ te riɛk mi bi thuuk ba kɛ go̱r la kɛn ɛ dual. Cu ɣöö wä dun wä köök yɛn wi̱i̱ ɛn Bluetooth ɛ raan näk cɛ ram thɛ na. Dee ram mi dɔ̱diɛn nyɔk ni kɛ näk mɔ. But kä yɛ ŋa̱t wä thɔɔk mal gɔaa dun wä yɛn wä ni nɔmɔ cia duir. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Wëë kä nɛy ti kɔn ɛn tin ŋuɛ̈tni tin ci rɔ lep peny tin ci lɔɔl jek raan ɛ bä. Bi ku bɛ nyuur ci ku ria̱ŋ. Ci rɔ moc kɛ ŋa̱t i̱ ku ti jiäk lɛ practice ji̱ social media rɛ dɛɛk community at that time. You are stupid too. Ɛ ji̱n dɔaar bɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ cäŋ jɛn gua̱n tɛɛr mi ci dämuɔɔr näk. Dee gɔaa ni ɣöö nööŋ i̱ puɔ̱nydä kɛ ɣöö bia ja̱ŋ kulɛ bi luäŋ kɛɛl bɛ dee lo̱o̱ bi lɛɛr i̱ dämuɔɔr näk ram ma ti kɛ göl kɛ. Ɛ ji̱n dɔaar. Kɛ ɣöö kɔt na raar thil i̱ luɔt thil luɔt ji̱n kɛ rɔaar. Ɛn na nɛn guamɛ. Cier na rɔ kɛ riɛk ci panandu nööŋ ci kɛt kɛ jɛ. Panandu nööŋ ci kɛt kɛ jɛ. Ci ŋu nööŋ ci lɛl ci riɛk muc muc la kä social media ci riɛk ciek. La suffering gul na suffer kɛ jɛ mɛ cɛ gul wä lɔcdu tëë mi lat kɛ. Gul ca wä mi ku enjoy ni jɛ la dun ŋar. Kä bɛ guic ram mi tek run di 30 and above. La media mɛ canɛ lɛ la gua̱a̱th mi bä raan thi̱n kɛ luɔt cu bä thi̱n la ruɔ̱n go̱o̱r biɛ wä ri ji̱n ta̱a̱. Mi ji̱n ta̱a̱ mi go̱o̱r ti bi cam. Lɛni la ŋa lɛni la comedian ca i̱ bilɛ bɛl kɛ ba cua dɔl ni ji̱ yɔ mi ram go̱o̱r tɔ̱ mi do̱ go̱o̱r tɛ dhuac bɛ i̱ wä go̱o̱r bɛ i̱ wä jek. Kö jɛn gua̱a̱l anɛ diaal kɛ rut i̱ ɣa̱c refresh thi̱n yɛn kɛn kɔn nɛy ti jiɛk wi̱i̱ ram mɔ kɛ jɛn duŋ nuɔɔrä i̱ yɔl raan wee yɔ bɛ comedian wä nööŋ bi wä kä TikTok bi wä guic bi to̱k lɔ dɔl bi lɔc lɔ tɛɛk mɛ. Kɛ ɣöö thilɛ tɛth lɔaac kä wut Nuäär mi cär mi dee tekɛ tha̱a̱ŋ rɛw dɔl tɔ. Ɛn kɛn kaam run te kɔn thi̱n ti te kɔn ko̱r ɛ ja̱ŋ. Mi la lɔcdu a tɛth bi te ni̱n da̱a̱r ɔ kiɛ ni̱n diɔ̱k tɛth lɔcdu la dɔl tɔ. Kä tek ŋi̱eth kɛ diw ci wer kä ŋa̱r wer kä psychiatric ciɛk ŋi̱eth gɔaa. Kɛ ɣöö thilɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k bä ti canɛ bi naŋ bɛ thilɛ mi tuɔɔk kä Nuäär. Ɛn bä lat yɛn strongly ɛn ɣöö ɛn ram biɛ support, ram go̱o̱r biɛ support, jɛn ɣöö mɛn bä lar yɛ. Kɔn banɛ rɔ support kä social media lɛt kɔn thuɔ̱k. Ram mi ci mi jiääk lat, a la lar jɛn ɣöö mɛn ci lat jiääk. Na ca tɔw. Kön tɔ̱ na jɛn ku kɔn nööŋ riɛk di̱i̱t ci tuɔɔk ci na cu ma cueer la mi jiääk lät ji̱ nath in gua̱a̱mɔ. Kön ŋi̱i̱c jɛ ca bi lar mɛn Nuäär ba kɔr ni a ci pɛl thokdɛ. Kɛ ji̱ ram mi jiääk. Lät mi jiääk. Mi jiääk ɔmɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ te nɛy dɔaar bi wä muɔp la ba wee dɔ̱mɛ lät i̱ thuɔ̱k. Nɛy ti ku mislead ti kɛn mɛn lät i̱ ŋa̱c. Ba i̱ dhil nööŋ raar i̱ yɔm ca i̱ nööŋ raar ca i̱ ŋa̱c ci jɔɔc. Bi kɔn raar nööŋ raar ca ŋa̱c i̱ nööŋ ram mɛ ji̱ ram in jiääk in wut ŋa̱ na yar. Ram ku te kɔɔr bɛ cua raar ni mi ŋa̱c mi lät mɛ lät ram mɛ jɛ. Ala mɛn bä kɔn social media ci kɔn go̱r viewers. Go̱r kɔn ɣöö kɔn ban bi ruac bum bi Nuäär te Nuäär bi ro̱diɛn woc kä nɛy di Nuäär wewni bi Nuäär wewni cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn Nuäär cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn ɛn cuŋ ɛ la small group la nɛy diɔ̱k. Bi kɛn yu la bi kɛn yu ŋa̱c ro̱ number yɛn kua bi yu nyuur la Nuäärä bi nɛy di jiäk te kam ni nath bi ro̱diɛn woc. Kä ba nööŋ kɛ nööŋ mi di̱i̱t. Ce̱tkɛn tɛ̈ tëë nɛy ti ŋuan ɛ nööŋ gua̱a̱th social media kɛ ruacdɛ ni. Raan wiaa kɛ raan bɛ rɔ ta̱ny raan bɛ kueth bɛ kueth bɛ kueth bɛ ruany lat. La jɔɔc cä yiɛn jɛ cä yiɛn lɔcdɛ köö Nuäär wewni wen ca ŋäc cɛ rɔɔdɛ kulɛ tɔ̱w. But köö thil riɛt yiɛth tɛth lɔcdɛ. Yɔ cɛ riɛt tɔ̱tɔ̱ jek bi riɛt wä yiɛth bɛ rɔ. Kä bɛ raar kä wä. Thil mi go̱rä kɛ. Köö kɛn i̱ kun a la confuse. Kɔn mi ci kɔn kuɛ dundan kuɛ kui̱c. Dee kɔn nyuur gua̱a̱k dee kɔn luaŋ gaŋ kɛ. Cɛ dee pa̱a̱r nɛy ti ŋuan kun a la ti ji̱ nam nɛy ti kun a la näk mun ti kɛn. Töŋkiɛn döth. Tëë gat mɛ nɛn gua̱a̱ nɛn kɛ kum mi cuäny ruac jɛ tëë kɛ dɛm lat ɛn gua̱a̱ mɛ ca kueth. Ji̱n a mɛn bä la̱r i̱ däma. Kɛ dɛm ca kueth baaŋ. Kɛ dɛm ci jɔɔc gɔaan wä dɛk ji̱ kɛny kä kɛ dɛm jɔɔc gɔaan wä cɛ lɛ tëë la Nuɔɔr. Ɛ mi tëë kɛ dibab ɛ duäc mëë dan ɛ te na ko̱r kä cɛ par wi̱c. Ko̱r raan mi ti ko̱r ɛ ŋi̱i̱c jɛ ci dee kɔl kä ci bɛc ko̱r ci jɛ ci dee lɛ ben thiac cɔl nɛ. Ɛ ci kɛn ci lɛ ben ɛ ti̱n gua̱c cɛŋ ni thi̱n ni thi̱n. Di ta̱a̱ i̱ dan ɛ kɛn i̱ di ja ti̱i̱t. Kɛ dan ti rɛw ti lat ti ɛ nɛn ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Riɛt kɔn i̱ lat dɔ̱ lät ni ɛ nɛɛk ti nɛn ba rin puɔ̱nydɛ ruac bɛ lat mi kɛn i̱ video kä tëë kɔn kɛn kɛ jɛ cɛ ruac cɛ lar ni ɣöö kɛ i̱ dɛɛŋ duun ɣöö ka̱n cɛ ku duŋ man cɛ lar ɣöö kɛ i̱ dɛɛŋ i̱ thiac. Kä lat ɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ bɛ wi̱i̱ yɛt bi lat ɛn ɣöö wi̱i̱ yɛt i̱ cɛ leadership i̱ cɛ luaŋ. Kä thiec ɛn a yiëëkun la kɛn ɛ wen. So nɔmɔ cua i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö lät ni division. Kä nɔmɔ guɔ̱ɔ̱rä jɛ kɛ riet mëë kɔn lar mëë dan ëë ci na rual mëë na ja rual kä social media rual na rual in di̱i̱t lanɛ ben gua̱a̱ kua̱c ɛmɛ rual kɛ ji̱ kɛny ro̱o̱diɛn lanɛ ga̱a̱c kueeth na kueeth män. Kä te wuni kɛ ruaacni kam ni män in gua̱a̱ wun di rɔ lɛl tin ci rɔ tac kɛ män tin ci män dhɔr kɛ wut la ciek la dhɔr. Ciek ɛn kueth ji̱ dee riet ni jɔk kɛ ci ciek mi ciek dee yu duac ni mi ci ciek du bi pal bɛ wä. Mi thilɛ luth ciek kɛ dee kueth ɛ thɔɔk kueth ba dhɔl ɛ thɔŋ kɛn ti ciek ci wä jɛ ba wä jɛ kɛ ti män ti la raan jɛ. Mi kueth ram mi thuɔk mi te män gan man ti nyiɛ man mi a jɛ one day la ŋäc yi ci mi jiɛk lat. Ci a loc jɛ ci wut ci ciek dee loc jɛ ti wun ti la män loc. So ci kɛ dɛŋ cɛ na moc kɛ rɔl cu ku pɛl ni kɛ jɛn. Mi lar kɛ thil mi la tɔɔk piny table ɛ bɛ kɛn ɛ pɛl cu bi lat. Kä video dɛn ɣöö rɔl ci tuɔɔk kä ŋa̱t ɛmɔ ji̱ kɛny kä mɛ rɔl ji̱ kɛny jɛ mɔ kä social media ɣɛn. Ɣän jaŋ na ja̱ rɔal kä ca ruacdɛ liŋ, ruacdɛ min dee liŋ ɛŋu? Ruacdɛ mɛn cɛ lat ɛ kual ɛ lo̱k ɛŋu? Diit kɛ liɛŋ kɛn i̱ ciaŋ. Ruacdɛ lat ɛ bä muɔc ɛ la̱i̱ni. Dee kulɛ wä kam ni jɛ wi̱c nath. Kua dee lɛl di. Ɛ riɛt kä ɣöö lo̱k ɣöö liɛŋ ruacdɛ, kɛ ɣöö lo̱k na ɣöö jiɛn na wä na kɛ jaŋ. So dämaar lo̱k rɔɔdu. Kɛ i̱ dɛŋ a ben puɔ̱ny raar rɔ mɛn cɛ rɔ päl in ta̱mɛ cɛ rɔ tɔ̱w cɛ ruac. Ɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ cɛ duer lat. Ci ji̱n bi ben bi cu rɔ naŋ kä jɛ. Cuŋni la ji̱n mi tëë mi lat lat ɛ la ji̱n puɔ̱nydu kä rɔaadu la puɔ̱nydu personal. Cu raan di fä ram mi lɛ ni mi jiɛk. Kön ɣöö da̱a̱k kɛ yun ti nuɔ̱ɔ̱rɛ bi raan lar nɛy ti mɛ gak mɛ ɣɛn. Mɛ dee raan ku nhök ɣöö ku ji̱ kɛny gak kärɔ ji̱ kɛny tɔt ci mëë kuan a näk a nath ɛ gɔaa. Kä te nɛy ti nyuur. So yɛn lueek rɔ cua yun ti nuɔ̱ɔ̱rɛ cua yɛr kɛ ti kɛ lak baat ti thil luɔt. Raan mi cɛ nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k a la jiɛn la puɔ̱ny bä rɔɔdɛ woc bi nuɔ̱ɔ̱ri lɔt bä kä unity. Ci Nuäär ɔ bi lɔt nyir kä rɔɔdiɛn bi Nuäär iŋuɔ ta̱a̱th Nuäär. Mi ji̱n Ji̱käny kä go̱o̱r ɣöö jiɛn Ji̱käny cu kuth Ji̱käny wä rɔɔd wer bi Ji̱käny bikɛ lɔt duɔth ala Ji̱käny, Ji̱käny bi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ti na kɛ. Kɛ ci tet kɛ rɔ dee pat. Social media mɛ thil nɛy ba palɛ. Thil ram ba palɛ. Whether ku ben la gua̱n kuekä bi la whatever ca palɛ ca thuɔ̱k Nuäär ca päl kɛn kɛn obstacle tɔ̱tɔ̱. Kä jɛn gua̱n la̱t kä social media mɛn cä ben jɛ mɛn gua̱n la̱t run diaal ti mɛn gul ruac Nuäär kɛn yɛ wä kɛ jɛ gul a nɛy rɛ wa nɛy rɛ jɛ la jiök tin kuänh a tin guiɛ la jiök. I̱ yɔp raan cu dual kɛ ba kueth cɛ thuɔ̱k bi wä la̱t ala ca thuɔ̱k kulɛ ja jɛ la mɛn thuɔ̱k a ŋa̱k ni ja gua̱n i̱ päl. But at that time diɛ jɛ ci Nuäär ŋuan i̱ kɛn a ŋa̱c. Kä Nuäär tin ŋäc ɛ kui̱c ɛn ɣöö lua̱ŋ Nuäär ci kɛn ɛ päl kɛ kɛn obstacle. Ɛ pa̱a̱r ɛ kuëth ɛn bi̱i̱ni ɛ mun i̱ bä bi raan min yath bi ram ma näk i̱ run bi ram min dɔ̱diɛn bɛ lɔ ŋuɔ̱t ruac. Mɛn mi Nuäär kɔn thuk in diaal dɔ̱ ɛ jɛn Nuäär kulɛ biɛt Nuäär in thuɔ̱k i̱ jek ba wec ba na la ruac. Ca wä päl. Ci jɛ nɛy tëë guiɛ tëë ruac gua̱a̱mɛ tëë ruac nɛy tëë ruac bä kɛ ruac ni pay rɛ jiɛc kɛ duŋ ŋa̱r. Tha̱a̱ŋdun ci kɛ ruac ɛ cäŋ ni nɛn ruac kɛ duŋ bɛr kä te Gambɛl dual kɛ. Kɛ ɣöö dee raan kɛp thuruk dual yɛn kɛ kar cal mi cam ni kuän thi̱n. Kä yɛn kɛ yɛn a yɔn ci kulɛ ben ŋak nɔ ŋak yɛn kak Nuäär bia pɛl ɛ jac. Kä nak na bɛr thilɛ mi lar yɛn. Dual yɛn. Kɛ kumɛ kä dual yɛn kɛ bɛr. Ram mi dual dual cɛ mut ram wee bia kɛɛpɛ. Ram mi dual dual pɛl cɛ mut däman wee cɛ wee a kɛɛpɛ cu duac la jiö la gulɛ ko̱o̱k nɛ wër thi̱n wër thi̱n ko̱o̱k go̱o̱r ɔ ba nɛ ti juɔc mɛ kulɛ kɛɛn. Cu dual dual Nuäär mɛ kulɛ wee a thaak mi thok mac ran ram mi dee a kul luäk. Ɛ kui̱ ŋɔaani mi di̱i̱t. Dual dual ni wala tɔ̱ rɔɔdɛ nan bat cɛ na dee jiö cua wä ko̱o̱k. Yɛn ɛ bɛ lat yɛ jɔw mi rööŋ. Kɛ direct to anybody. Ji̱n mi ci rɔɔdu jiäk ɛn ɣöö ji̱ ram yɛr Nuäärä cu pec cu nyɔk gɔ̱r Nuäärä i̱ naath nɛmɛ nɛnɛ kiɛ Nuäärä nɛmɛ nɛnɛ kiɛ mat Nuäärä nɛmɛ nɛnɛ. No. Gɔ̱r ila ji̱n ci mi te pec dee thi̱n ɔ tämɛ cɛ gɔ̱r yɛ kɛ ciötdä. So run mɛ thia̱a̱c dee kueth dee a yot tekä a cäk thil Nuäärä dee rɔ kueth tëëkɛ radio Nuäärä mi jal a jɛ. Mi cɛ luɛɛr ram ci rɔ wä luäär a cä wä tekɛ ta̱a̱ jiɛɛk a tekɛ naath. Kä ka̱n a kulɛ mac. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn bä bi lat jɛ lɔcdɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ min ta̱a̱ duel gɔ̱r min da̱a̱n tin liɛŋ ɛ gua̱a̱n tɔ̱ la luɔ̱ny bä wee lɛ bä ŋa̱t ti jiɛk ti jiɛk ti rɔ lot. La dhɔran ci jiɛk ti ŋuan nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ jiɛk cikɛ peel in diaal cikɛ wä ja̱ŋ ca na tiath ja̱ŋ. Election kui̱ ɛn lɛ guic ɛmɛ lat mëë lat kɔn cɛŋ ɛn ɣöö election a ci tuɔɔk bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ɛn tɛy ca registration form ɛ a ku thum naŋ wa na register. Ba na register tɛ bi raan wä a gɔ̱a̱r kɛ cɛŋ kɛl i̱ ben ka dɔ̱ cɛn bi yɔr. Cɛŋ kɛl ba na nyɔk pel bi ja̱ŋ na jiö bia kɛ ja̱ŋ step ni diaal cɛ Nuäär cɛ ŋa̱c. Mi go̱o̱r Nuäär ɔ bi ro̱diɛn luɛr ikä a kɛ lo̱k ni ɣöö gɔ̱a̱r kɛ na pany. Kɛ tɔk ɛ ŋa̱n tɔ ba jiö wuɔy wuɔy ro̱dun thil ram gɔ̱a̱r kɛ gua̱a̱m wuɔy thil ram gɔ̱a̱r kɛ köö ja̱a̱ŋ ni bɛr kɛ dhɛl dan kä wut ɛmɛ ka̱n an gɔ̱a̱r kɛn. Ni köö guic kɛn ɛ bumɛ tɛl luɔɔr. Ca dee ca kɛk ni ɛ tëë ŋa̱t ɛ tëë cia wut ɛ dan nɛn mëë ruac kä ŋa̱t ɛ kä media wut jäŋ mëë dan mëë cɛ lar ɛ ci ca ŋa̱t ɛ bi ca bi nyɔk ŋuac ɛ gua̱a̱m ɛ SPLA wä yiëë wala kumɛ ti mëë do̱l dan ca nyɔk lä ni rɔɔl kɛ jɛn gɔk rial la dhɔr yɛ ruac ran thi̱n. Cɛ dee pal thok den tɛɛ ti election lɛ rɛ gua̱a̱m i̱ kulɛ ben kä nɛy ti kulɛ näk ɛ kɛn bi election bɛ lat. Ɛ la kɔn cɛ kɔn näk kä banɛ yurä kɛ buɔ̱m. Bikɛ gaat kɔn. Ti kua lat cɛŋ yɛ ti ni ruac in guamɛ ca dee näk ca kul näk ŋu ni no̱o̱ŋ mi jiɛɛk mi cɛ nɔŋ puɔ̱ny na mi ci bi thuuk. Mɛn dee ku gɔaa ni lia̱a̱ dee gɔaa ni lia̱a̱ nɛn ti thuɔ̱k ti kual näk kɛ kui̱ kɛ gaŋ kä Nuäärä ni nyɔn nyuɔn i̱ ben ti ci Nuäärä lo̱k ti ku gua̱n tɛɛr ni. Ɛn tɛɛr kɛ ci ben tɔ. Cɛ raan Nasir nɛn pan wala kua raan Ulaŋ cɛ nɛn pan ya thur ɛ thar bet ɛ gɔ̱a̱r na la census ku thuŋ ben. Run in ciö te ba naŋ ni kɛ ba ji̱ kɛ ba pɛl bia ka̱p ɛ bɛl bi Nuäär in thi̱n ɛ ɣöö ci bɛl ben ba kɛ wä moc ka̱n ni kɛ ba göl kɛ dee ba jiö yuɔr bi yuɔr kɛ buɔ̱m. Gua̱a̱ mɔ cɛ ku thuŋ mɛth kɛ ɛn gua̱a̱ ba obstacle mɔ ba lɛ wä nyɔk thia̱ŋ jɛ mɔ bɛ run ŋuan naŋ bɛ nɛy ŋuan thuk nyɔk. Ri kɔn in diaal bikɛ lan kɔn kɛ kui̱ ŋuani. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ɛn bia te mal.